Uyariywan yachariyman hamullaychik, kaykunam kay semanapi allinnin willakuykuna. Ministerio de Desarrollowan Inclusión Socialpa Programa PAIS ninmi Loreto suyupi yanapay rurayninpi 35 hunu chaskiyta tukurqun. Chaypim mana unaypaq kaqkunapi, Estadopa yanapayninpi, comunidad nativakuna wachakuypi yanapay rurakuna karqunku. San Martín uchuy suyupim, 120 masyaykuyniyuq runakuna mana allin kayman allpapa tariwan. Eladio Tapullima llaqtapi lluqllawan karqunku. Yachayniyuqkunam Parawan allpahuqusqanpa kasqanman chayachinku, chaynapim mana pacha tapsiymanta kasqanta qawanku hinallataq pasay sasachakuy kananmanta willakamunku. Ruth Chadi Solispa pusasqan yachay hatipaqkunam civilización Karalpa Asperonpi hanaq pachapi kaqkuna qawanankupaq rurasqankuta tarirqunku. Chaymi yachay hatipaypi ñawpasqa kasqantawan muyuriqninpi tarpuypaq ñawpamanta rurasqankuta qawachin. Bernardo Pacha Serrano, Piero Corbettopa lluqsisqanpa qhipanman, Oficina Nacional de Procesos Electoralespa pisipachallapi kamachiyninpaq yaykurqun. Kayqa Junta Nacional de Justiciapaq hawasqanwanmi karqun. Akyay apakuy tukupanankamawwan iskay akyayman riypaq allichakuypi kanankama kanja. Kamachiq José María Balcázar mana hikutakuytaniyuq kayta mañakun. Qhipa hamuq kamachiq jefe 16 Fighting Falconta rantinanpaq chaskirqun. Huk suyupa winakamusqanta manam nin, chay día ruraykunatam ñawpaman churan hinallataq Estados Unidos suyuwan mana allinpi kanman chayayqa manam kamanchu nin. Ministerio de Economía wan Finanzasmi Lockheed Martin F-16 rantinanpaq 462 hunu dólar qullqita chayarqachin. Chaywanmi rimanakusqanta ruran hinaspa ima sasachakuyman chayayta qhipachin. Hinallataq Estadopa llapa suyupi yanqa rimaq kasqanta mana hawakunanta chinkachin. Unión Europeamanta kachasqa hamuqmi Perú suyupi akyay hawaqninkupa rurayninman mana yaykunankutam mañakun. Chaynapi políticamanta mana manchachispa kayman chayana, mana hukunapiwan hatipayta chaninchana, hinaspapas llapanpaq rimaypi rimayta rimapiayta pisirichinana. Miraflorespim Piero Corbettopa wasinman fiscalíapiwan policía yaykurqunku. Akyay apakuqpi mana allin ruray apakusqanmanta. Equipokunatawan qillqakunatam aparqunku. Ñawpa kamachiqkunawan hukllawakuspa hinallataq hukllawakusqa empresakunawan rurasqanmanta hatipanku. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.